Шыңжаңның ұлттық қауіпсіздік комитетінің адамдары өте сенімді түрде. Қазақтар сайрауылды бізге қайтарып береді. Әлі қарада тұр. Біздің адамдарымыз қауырып жұмыс жасауда, олар сайрауылды жек көріп, ең соңында өздері қолаяғын матап, байлап, қытайларға тапсырып беретін болады, деп айтыпты. Спасибо, что смотрите наш YouTube-канал 1612 и не верите сказкам Хабара. Жмите на колокольчик, чтобы первыми узнавать о новых видео. Подписывайтесь на каналы 1612 в Instagram и Telegram.